Ашьыжь Амшын Еиқәа фымцамч ахыбра хада ашҭаҿ еизаз анаплак аусзуҩцәа рҽаздырхиоит Цандрыԥшьҟа амҩа ақәлара. Атехника ҷыда иақәырҵеит аподстанциа ахь игахо 10 мегаватт иҟоу атрансформатор ҿыц. Аҳабла аиҳарак астанциа маҷ аҟынтәи алашара аиуеит, егьи ахәҭа аиуеит аихамҩатә станциа. Цандрыԥшь аподстанциаҿ игылоу атрансформатор иамоу ақәыӷәӷәара ахьазышьҭымхуа иахҟьаны даҽакы авадыргылеит. Аихамҩа усбарҭеи ажәлари ирзымхәаанӡа инеит. Уи аҟынтәи атрансформатор еиҭашьақәыргылан иҟоу ааганы, ҿыц амаругақәа ргылан, атрансформатор аҩбатәи ҳаргылар акәхап. Ари иаҳа ажәлар ирызкны аус ауеит, аихамҩа усбарҭа иатәу иара аихамҩа азын аус аулоит. Адәыӷба аныҟәо аамҭа-аамҭала алашара дырцәоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра агәынамӡарақәа аадырԥшуан. Аха уажәшьҭа ара аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҭагылазаашьа шьаҭанкыла иԥсаххоит. Арҭ аусқәа рзы аԥара азоуражьит Гагра араион ахадара, Амшын Еиқәа фымцамч анаплакы, иара убас Аԥсны адәыӷба нхамҩа. Афымца алашара иамоу ақәыӷәӷәара зегь раасҭа иахьыҳараку Гагра араион аҿы ауп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца алашара ҩынтә еиҳаны рхы иадырхәо иалагеит ауааԥсыра. Араҟа х-подстанциак ыҟоуп, руак аҿы аус зуаз трансформаторк бжьысит. Гагра 3 аподстанциа аҟан ҩ-трансформаторк ауп, 10-10 мегаватт иоуп. Руак Т1, замерқәа ҟаҳҵан, иаҳәаз ҳгәаԥхом. Ус игәаԥхом, иара аусушьа аԥынкылара анаҭара ауеит. Уи аҟынтәи аремонт ҟаҳҵар акәхеит, мызкы аҟара ҳагар ауеит. Аӡыни аԥхыни рыбжьара уи ауп ҳзалагаз аҟаҵара, иаҳа имаҷуп ақәыӷәӷәара алашарахь, усҟак аӡын иаҳа печкақәагьы ыҟоуп, аԥхынра кондиционерқәагьы атуристцәа аныҟоу иаҳа иҟоуп ақәыӷәӷәара, уи ауп иахьа ҳзалагаз. Амшын Еиқәа фымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Мизан Зарандиа иажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа анаплакы гәҭакыс иамоуп Гьачрыԥш иҟоу аподстанциаҿы атрансформатор аԥсахра. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.